Wa. Yetma, aysetma, azul fell-awen. Ass-a 27 di ctember, d ass n lǧemɛa, tella-d tikli am wakken ttilint tikliwin yal ass n lǧemɛa di tmurt, u di Bgayet, imeɣnasen n le MAK d wid i d-iṣubben ar ubrid s wanay aqbayli. Llan kra, ur ẓriɣ wi ten-id-iceggɛen, neɣ ahat yeffeɣ-iten leɛqel, d wid i d-yekkren mgal imeɣnasen-agi-nni. Tsemmeḥ-asen tebbuct tayeffust, axaṭer ur ẓrin ara d acu i xedmen. Asmi ara d-akin, nutni ara d-yessutren ssmaḥ. Nekni, amennuɣ-nneɣ ad ikemmel. D acu? Imeɣnasen-agi n le MAK uklalen ad sen-nerr tajmilt, ad sen-nessali même cciɛa i yal yiwen deg-sen, i tebɣest, lkuraj i sɛan, tissas i sɛan, i wakken ad d-inin d akken tamurt taqbaylit i Iqbayliyen. D wagi kan i d lmeɛna n tikli-nsen. Iqbayliyen iḥesben iman-nsen d Izzayriyen, Tizzayrit tenɣa taqbaylit. Ilaq ad fehmen aya i lebda. U nwala Gaïd Salah yewwet interdit i wanay amaziɣ, wigi-nni kan kkren-d ad wten interdit i wanay aqbayli. Gaïd Salah akked nutni kifkif-iten. Nutni kkaten ad ɣeḍlen Gaïd Salah, taggara d axlaf i t-id-xelfen. Ussan-agi, ad d-fkeɣ diɣen akit tajmilt i lmirat akk n tmurt n Leqbayel, les communes n tmurt taqbaylit, i yugin ad beddent ɣer tefranin ara d-yilin i 12 dujember ara d-iteddun. Tagi d tirrugza, wagi d iseɣ, am arrac-agi-nneɣ, am imeɣnasen-agi irefden anay aqbayli, ur ugaden yal yiwen, ula d wigi-nni kat, am akka-agi-nni kat i d-nnan belli tamurt taqbaylit mačči d tin ara yekkin di lɛar ara yexdem udabu azzayri, abeɛda aserdas. Azekka di l'ONU di Washington, donc di l'ONU di New York, di Washington, di lcongrès, zdat lcongrès, ad d-ilin, yakk di Genève, zdat l'ONU, ad d-ilin inejmuɛen i wakken ad d-nesmekti d akken nesres nekni s Iqbayliyen, s uɣref aqbayli, amaktay, zdat leǧnas yedduklen, i wakken ad steɛṛfen s wezref n ufran iman i teqbaylit. Tajmilt i wigi diɣen akit ara ibeggsen akk, i wakken ad d-ssakin wiyaḍ, i wakken ad inin i leǧnas, u abeɛda i leǧnas yedduklen, d akken tamurt taqbaylit, aɣref aqbayli, d win yuklalen leqder, u yuklalen netta am wiyaḍ, ad ibedd gar leǧnas. Awal-iw ar da, awal ad d-nuɣal ar ɣur-s kra n tikkelt ara iḍul kra n wayen ilaqen ad t-id-nini. Ihi, amennuɣ ad ikemmel, u azul d aḥmayan daɣen akit i ṣṣḥab la JSK, ɣas ma d agella xesren lmatch u terwi tegnit, umbeɛd aql-aɣ yid-sen, d arraw-nneɣ, d aytmaten-nneɣ, d gma-tneɣ, yerbeḥ neɣ yexṣer. Tanemmirt-nwen.